Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja uggwá video banaiyum, ziba hár uggwá farar maincólla bóli ere beci useful óibo. Hár ek báiyaindólla bóli useful óibo. Arkanor zobinor mazé asé de báiyaindólla bóli ere. Te añára yián hoitó saidde, Arkanor zobinor mazé asé de báiyain híndinor area hás gorí ere. Kiyólla hoilé añárattún beci zoruri. Te ere ehón duniyar mazé soledde hálot ín mozin saiyóre añárattún yián zahér gora foredde. Kiyólla hoilé foila cúrur mazé añára kiyal gorí sai, RSO hoódde íba boinné de keéngorí. Yián ruzu añára bafi sai. Yar baade ARSA hoódde íba boinné de keéngorí. Yián ruzu bafi sai. Yar baade oinno oinno cóñço cóñço group ziín boinné, Dahet group, WR group, iín keéngorí boinné yián sai. Toi ítara ziín hodún, ítarar hodún vision asé, iín saiyóre añárattún beci ferecan lage, beci háiran ói zaigói añára nizoré nize. Te etolla añára ferecan lage de yíanolla bóli ere, háiran ói zaigói de yíanolla bóli ere, añárar koumolla hás gorí ere e video banaidde. Kiyólla hoilé ítara zendilla beçain, añára yó héndilla beçain. Fottí farar mazé hár ek bahádur bahádur fuain ókkol asé. Éilla beci hoilé beci éilla idea wala fuain ókkol asé. Hár ekkán farar mazé. Ehón Afganistanor mazé héndilla talent wala fuain asé de tolla, fottí garam, fottí farar mazé uggwá uggwá unity banail. Ze unity gua larair mazé cámil óil. Cámil óiyore hítara dec faiyé mottor, hítara nizor nizor farare control gorí faijje, nizor nizor farare ki gorí faijje, héndilla nizor nizor farar fuain asé de, héndilla ostro dóra di faijje. Mane ettorfiya no, ettorfiya hoilé, ehón ziín niki añárar bútore group ókkol banaiyé, héndilla átiyar dóijje de, ostro dóijje de fuain ókkol asé, iín ehón ettorfiya ói giyé. Engole RSO ziba asé, íbare hijack goijje, yar baade hijack gorí ore RSO híbare ehón tarar hándani, tarar bafdadar miras oddúr gorí ore estemal gorér. Yar baade ar ziín niki ehón noya noya group ókkol banaiyé, ARSA, ARSA mazé yó endilla endilla ettorfiya goré de hín fúna za, ziínor zoriya hítarar bútore yó hodún noya fuain zailé inore átiyar no de, furan gunore átiyar de, yar baade átiyar hoçé en hoilé meçi bútore gañraijje en hoó. Te endilla endilla bout dhilla ettorfiya mamala tarar bútore yó faa za. Endilla divide ókkol asé. Endilla forok goré de héndilla hálot ókkol asé. Yar baade zaiyóre endilla oinno oinno Dahet group or mazé asé, endilla ettorfiya goré de. Te tolla bóli ere ehón añárattún ki gora foribó, mozbuti óibolla bóli ere, sokto óibolla bóli ere, nizor nizor farar mazé unity bana foribó, nizor nizor farar mazé banaiyóre unity, RSO r mazé tuáñra fuain asó, endilla oinno oinno group or mazé asó, ya ARSA r mazé asó, ya ARA r mazé asó. Zedún fuain zikká asó, nizor nizor farar unity ókkolore endilla bútoijja, endilla information bair no fán gorí ore húfiya, endilla mani húfiya rakíyore, cupaiyore, tuáñra unity banai félai baade zedún group or mazé tuáñra asó ham goró, kintu group ottún átiyar loile, ostro loile ore neeli zabagói. Neeli zaiyóre tuáñra nizor nizor farar fuainde ekkán ekkán zaga mutayin goríba. Ze zaga gánor mazé tuáñrar ekkán húsusi zaga táibo, 50 zon fuain, ya endilla 100 fuain, ya dóro 30 zon fuain, ya 60 zon fuain, endilla endilla fuain ókkol dola gorí ore 60 átiyar aní faijjó en hoilé mottor tuáñra uggwá unity. Endilla 50 tuáñra manúic dola gorí faijjó en hoilé mottor tuáñra uggwá unity. Nizor nizor farar mazé héndilla unity banaiyóre, nizor nizor farar mazé átiyar dóriyoré, nizor nizor faralla nize nize ham goríyoré, ar nizor Arkanor zobinolla ham goríyoré, héndilla goríyoré decóre ki gorí faribó, azad gorí faribó. Te ehón añára eçé bout dhilla social media mazé bout dhilla hoóñla, gana, endilla music, iín di diyoré ítara selfie mari mariyoré ziín dahá, ítara honó átiyar dóriyoré decólla ham gorédde no. Ítarar moksod óilde ki, foicá hamon, nizor fet falon, foicá olon, nize nize foicá olon. Endilla ítarar moksod. Te tolla ítarar moksodore nakam goríbolla bóliyoré, kamiyab ói no farebolla, ítarattú ziín niki sóru samana asé, sóru samana ostro ziín asé, iín loiyoré nizor nizor farar unity banaiyóre, nizor nizor farar mazé ki ói zabagói, join ói zabagói. Join óiyoré nizor farar maincór endilla uggwá murubbi banaiyóre, endilla uggwá buzé de, endilla uggwá alem ulumare, endilla banaiyóre, tuáñra endilla ya mastor ók, alem ók, uluma ók, iínore banaiyóre tuáñra ki goríba, ham goríba. Te tolla dóro example Boli Bazaror unity, ya dóro endilla zaiyóre Mondur Siddafarar unity, endilla zaiyóre dóro Háñcuratar unity, endilla endilla unity ókkol banaiyóre 30 zon, 30 zon, 30 zon fuain zodi ore ekkán farattú zodi ore, fottí ek farattú zodi ore 30, 30 fuain zodi ore átiyar dóre, átiyar zodi ore dóra di faijjó hoilé, baade endilla añárar farar mazé Mondu hoódde, Mondu yíanor mazé takriban 1 lak foijjonto fuain ói zaibo. Ebbe 1 lak no 50,000 óibo, fóus ói zaibi. Te foila nizor nizor farare solai nite, baár decór mazé nizor nizor farar báiyain ókkol asé, endine full help goribo, full modot goribo. Te ehón ARSA hoi modot no gorer, RSO hoi modot no gorer, Nobi Sindar group hoi modot no gorer. Te ar baade ar zin niki nizor nizor farar fuain ókkol zaiyóre tuáñra group inor mazé dhula dóro, tuáñra inor mazé zaiyóre ki goró de, keppaigiri goró, endilla zaiyóre tarar cámicagiri goró, endilla zaiyóre tarar fúañti zaiyóre dhailor mazé fiañs guro fán guro, nizor nizor ducmana zin asé furan hailla inore uddár goró, nizore nize baádur hók hénge goiyóre tuáñra in dahó, hín beggún félai diba. Hín beggún félai diyóre tuáñrattún sóiyi ziyán asé unity, yíanor mazé aijja gorí. Yíanor mazé aiyóre nizor nizor farar uggúa uggúa mozbut group banaiyóre tuáñrattún ki gorí za foribó, ham gorí za foribó. Te yar baade añí kiyólla itarar zedún group asé, inar hélaf kiyólla ói giyé gele, itara zin ham goré, in bilkul jayez sára ham goré, najayez ham itarattún beci faa za, hono jayez ham faa no za. Tar itara zodi átiyar dóriyoré, ostro dóriyoré, endilla ham gorér engoliyó, itara nizor faidalla gorédde, itara koumor faidalla no goré, itara nizor faidalla gorédde, itara Arkanor zobinor faidalla no goré. Tetolla buliyóre itarare bilkul ki out gorí do, itarare bilkul itarar group ore cancel gorí do, itarar group ottún bilkul neli zogói. Zedún Arkanor zobinor báiyain asé, indinore hoidde. Te yar baade in kiyólla hoór rengele, in mozbutir sáte hotá yíanore hoidde, in añárar koume añárar koumore duka dedde etolla, añárar koume añárar koumore jan lodde etolla, añárar koume añárar koumore endilla hún horaba gorédde etolla, añárar koume añárar koumore ki gorédde etolla, ezzonore ezzone maredde, dóredde hetolla. Etolla buliyóre nizor nizor farar unity banaiyóre, nizor nizor faralla ham goró. Te ehón tuáñra zo, Bangladecor refugee camp or mazé kiyal gorí so, endilla itara moloi ókkolor group ókkol banaiyóre nela diye. Moloi ókkolor group endilla itarar ki gorér? Zaiyóre target ókkol gorér. Target gorédde tara bóle átiyar dibo, ostro dibo. Te tuáñra zin niki Bangladecor zobinor mazé Bangladecor sorkaror foicá hábai felor, ei foicá gun loiyóre tuáñra black market ottu átiyar kiniyóre tuáñra ki gorí faitta, ham gorí faitta. Ehón tuáñra hono átiyar kiniyóre koumor fuaindore átiyar dóra dibolla goródde no. Tuáñrar faidalla goródde. Hás gorí ziba dilmar moidde asé, e mastor dilmar moidde hoó de iriya. Ki hoó de? Dilmar moidde hoó de itare hoidde, tui ki ói zagói, gom ói zagói. Tottún háibar cómo asé, háibar time asé. Tui zin gorór hín háibar time nái de hétolla tui goródde. Tore óito fare Bangladecor sorkare dóriyóre ziyól gola dibo. Yá óito fare tore kanunor mazé héndilla hono ekkán zagar mazé biraiyóre kanunor gírar bútore aní tore sáza dibo. Yá noóile tore Bormar sorkarottún dóriyóre sáza dibo. Yá noóile Mog bagiye sáza dibo. Yá nizor koumor bútottún héndilla manúic ókkol uçíyóre tore sáza dibo. Te hétolla buliyóre tottún gom ói zaga foribó, koumolla ham gora foribó. Zin tui gorór hín koumolla ham goródde no. Tor ziba master plan asé, híba añára buzí faijjí, híba zani faijjí, ar híbar information neille de héndilla asé. Tetolla buliyóre añí aró añárar koumor báiyaindóre yián hoitó saidde, nizor nizor koumottún endilla endilla cúndor cúndor báiyain ókkol asé de, endilla endilla strong báiyain ókkol asé de, zin brain ola, zin akol ola, zin buddí ola, zendinor ahol demak sóiyi salamot ham gorér, héndilla báiyaindóre muntu diyóre tuáñra ki goríba, ham goríba. Kiyólla en hoilé, tuáñra só baár decóttun giyé, héndilla báiyain ókkol añí tuáñrare uggúa uggúa nam dóri hoi. Dóro, Ataulla Al Jununi, híbare yó maincé bout zone hóraf hoó. Yar baade Nobi Som, híbare yó bout zone hóraf hoó. Iín dak fori giyé diya. Yar baade Mastor Ayub, iínore yó bout zone hóraf hoó. Tó ar ítarattún hórafi tuailé, tarár bútore házar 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 tarár hórafi ókkol faa za. Te tolla ítara hórafire bad diyóre, taráre yó bad diyóre, tarár ziín niki ói giyé de zindigi mazé ítara goijjé de ham iín iínore bilkul cancel gorí felaiyóre, hár ekkán farattún, cúruttún lotiyóre, dóro untú Dhum Pecil Halittún lotiyóre, dóriyóre, e Mondur zedún niki fara asé, Mondur zobinor mazé, e Mondur eriyar mazé, iín beggúlone zodi uggúa uggúa unity banaiya hoilé, uggúa banai no faror unity, tuáñra duiyán fara miliyóre uggúa unity banao. Tinnán fara miliyóre uggúa unity banao. Eilla Mondu yiánor mazé 50 unity óibo. 50 unity óile uggúa fuattú, ekkán unity ttún uggúa, uggúa unity ttú 50 zon, 50 zon fuain bair goró. Yar baade tuáñra ki gorí faribá? Faida gorí faribá. Onoráre arekkán hotá hoi, e zedún niki koumor bútore lidar asé, endilla koumore beccé de baade, koumore dúka diyé de baade, hono ham no goré. Ar onorá kiyal gorí só, dóro mastor aippa, hodún fonná foijjé, ho kelas fonná foijjé, iskulor gíra uijjé né, iskulor modarasar gíra báinge né, yián ekkána gorí onorá kiyal gorí só. Hítar fice fice 10 kelaicca fuainor dóni ki gorér, dhula dórer. Toi iín ki? Iín óilde duniyar kanunor hélaf. Yar baade zaiyóre nobi sinna. Nobi sinnattú hodún elóm asé. Nobi sinna kiyólla koumor muúntu zaiyóre tíai faijjé? Hé? Iín ó koumor hélaf. Elómdar ókkolóre tohín goijjé fán óibo. Buijjó né? Yar baade onorá aró kéyal gorí soó, zibá niki Ataulla Al Jununi asé, ibá uggúa háfizi Kuran. Te ibár ficáli hodún manúic. Te tolla hoómodde nizor koumor bútore mufti sáfo asé, muháddes sáfo asé, mouloi sáfo asé. Buijjó né? Yar baade mastor sáfo asé. Hé? Hár ek nanan dóilla manúic ókkol asé. Te añárattún ki gorá foribó? Nizor koumor bútore ziín elómdar fuain asé, endinor muúntu diyóre, nizor koumolla hók tuwa de héndilla báiyain ókkol asé, mani héndilla ehón ehón zagar mazé nizor nizor farar mazé héndilla ummit loi acá loi boi táikke, ítararé muúntu diyóre 50 zoinna guruf bano, 40 zoinna guruf bano, 30 zoinna guruf bano, nizor nizor farar unity, nizor nizor farar héndilla hátiyar dóro. Hás gorí aññí hoiddé Mondu, Busidong, Rasidong, Ciyotto, Mombra, zedún asé ín beggúnolla hoiddé, ek zagalla mesal diyí de no, mesal beggúnolla diyí de. Etolla nizor nizor farar mazé hátiyar dóriyóre ham goríba buliyóre acá gorí. Eddúr óile onorá buzí faribá. Ar iín ziín eni jahel ókkole aiyóre nizor nizor koumoré dóngco goijjé, jahel ókkole aiyóre bodda bodda eilla elóm sára manúic ókkole aiyóre ítara ki goijjé, nizor koumoré dóngco goijjé, nizor koumoré hún hárabi goijjé, endilla bicí manúic ókkol mori giyé. Te iínor uzu saiyóre onorá ki goró, ham iínor cúru goró. Eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar uggúa video loiyóre onorár hañsé aiccúm. Video aré bicí bicí share goríyo, bicí bicí hoilé oinno báiyaindor hañsé foóñsaiba. Ar YouTube channel ore bicí subscribe goríba faille.